ma ua faasolo ina moumalie atu fanua a lalo, ina ua tatou i ai i le laolao o le vasa o le tatou folauga i lenei tausaga. O le viiga o le Atua e le faaitiitia, aua e moni o Ia lava o lo o tu i matagiolo, o le tatou maluapapa ma le lafitaga i matagi ma afa. E faafeiloai atu i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, le Sui o le Fono a Sui Tofia ma le Faletua, Afioga i le Sui Palemia ma Minisita o le Kapeneta faapea Minisita Lagolago. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma Sui o le Palemene, ia, lau Afioga i le Faamasino Sili ma le Vasega o le Faamasinoga, le aufaigaluega totofi a le Atua i fatafaitaulaga e fia, ia, o Samoa mai ona faatumutumuga seia oo atu i se toe tagata. O faiva uma e tapuaia, o faiva e manuia. E le o toe pogisa i aai o finagalo le tuua ai o le atunuu ona o sailiga togafiti i Niu Sila. Ia, ma ua taliu mai ma le manuia ma le atoatoa o tiute. E faafetai atu i le aufaigaluega totofi a le Atua i fatafaitaulaga e fia, ona o taulaga ma talosaga molia. Faafetai atu Samoa, mai lava i ona ao ma faatumutumuga, seia oo i se aupito itiiti, ona o lo outou manatua o le toesea ai i nai vaiaso ua tuanai atu. O le otootoga o nisi o mataupu mo le silafia e le tatou atunuu e pei ona faailoa atu i le vaiaso ua tuanai, o lea ua toe faagasolo faigamalaga mo galuega faavaitaimi i Niu Sila ma Ausetalia. O le faamoemoe e oo atu ia Aperila, ua faaaoga le atoatoaga o le faiga faavae ua i le laulau a le Kapeneta mo le faatonutonu folauina o lenei polokalame a le Malo ma ana paaga. O lo o faaauau le tapenaga a le Komisi o Galuega a le Malo i nisi o fuafuaga mamao a le Malo e pei ona silafia, ua taofia ai mo se taimi le tumau le faasalalauina o avanoa faigaluega mo se vasega o le aufaigaluega a le Malo o lo o i le vaavaaiga a le Komisi. Ou te manatu e faapupula laitiiti le vala lea ina ia nofo silafia. E le o i ai se fuafuaga a le Malo e aveesea ni tagata faigaluega o i ai nei. O avanoa foi o taofia, o avanoa fou ma avanoa e le i faatumuina. O lona uiga o lo o faaauau pea i latou o faigaluega i le taimi nei e faatino le auaunaga mo Samoa e tusa mo le latou valaauina. O le galuega a le Komisi o lo o iloilo ai po o talafeagai le aufaigaluega ma le faaatoatoaga o galuega a le Malo o i ai nei, ma le taualuga o galuega moomia mo le atinae o Samoa e pei ona faataoto atu i le taiala o le lumanai manuia o Samoa 2021/22 e agai atu i le 2025/26. Ua tele tausaga na o tatou galulue mai ai i taiala mo le atinae o Samoa, ma e manatu sa gafataulimaina ai le faatinoga o galuega i lea vaitaimi. Peitai, o lea ua see lo tatou sa i le totogo o moemoe fou, ua manatu ai foi e ao ona toe iloilo ma faataoto lelei le aufaigaluega a le Malo ina ia mautinoa e gafataulimaina le faataunuuina o le taiala o le lumanai manuia o Samoa o lo o ua i ai nei. E i ai ia tofiga fou ua maea ona faamaonia e le Kapeneta mo tatou Ofisa i Niu Sila. O le Komesina Maualuga o Samoa i Niu Sila i le tatou Ofisa i Wellington, ua tofia i ai le Afioga ia Afamasaga Faamatala Toleafoa. E manatu e le toe tau faailoaina lea tamalii o le atunuu, ua loa foi tausaga o lana auaunaga ia Samoa, aemaise o lona silafia i le faatinoga o galuega faakonesula i le tatou feagai ai ma Malo mai fafo. O le Afioga ia Afamasaga sa fai ma Konesula Aoao i Aukilani i le 1984, ona avea ai lea ma Amepasa o Samoa i Pelesauma mai le 1989 i le 1997. Ua faamaonia foi le tofiga o le Afioga ia Afemata Palusalue Faapo II e avea ma Konesula Aoao i Aukilani. O le Afioga ia Afemata sa galue e le gata o se Minisita o le Kapeneta, o se Faipule, ae sa avea foi ma Taitai o le Vaega Faaupufai o le Tautua Samoa i tausaga ua mavae. O se tamalii faaaloalogia e le gata i le Malo ma ona upufai, ae faapea foi i nuu ma afioaga. Ua tofia foi le Susuga ia Vaatuitui Apete Meredith e avea ma Konesula Aoao o Fefaatauaiga i Aukilani. Ua lava le tomai ma le agavaa o lenei tamalii e faatino ai lenei tofiga, aua sa galue ai muamua. O se tofiga taua tele lenei tofiga, a o tatou galulue e uunaia malosi avanoa o fefaatauaiga ma Niu Sila i a tatou oloa auina atu i fafo. Ina ia uunaia pea le taua o avanoa tutusa mo tatou tagata uma ma le lava tapenaina lelei o a tatou oloa fou ma oloa ua faaaisa mo maketi i fafo mai Salafai, ua faamaonia ai e le Kapeneta le toe faaleleia ma le faafouina o le falepopo tuai o le Malo o i Salelologa, e avea ma fale tapena oloa tau faatoaga. O lenei galuega o le a faatupeina lava e le tatou Malo ma e faamoemoe e maea i totonu o le isi 6 masina. Ae o lo o taoto pea isi fuafuaga a le Malo ma ana paaga mo le toe faaleleia ma le fausiaina o le Ofisa o Faatoaga ma Faigafaiva i Salafai, Savaii. O lea ua faagasolo le toe ae o aoga a alo ma fanau a le atunuu, e le gata i Samoa nei, ae o i latou ua faamanuiaina i avanoa sikolasipi i Ausetalia, Fiti ma Niu Sila. E i ai foi se taimi e tuuvaa atu ai nisi ua faamanuiaina i avanoa i Saina, Iapani, Peretania ma isi atunuu o le lalolagi. O lo o faaauau pea foi ona tuuina atu e le tatou Malo avanoa sikolasipi i le Iunivesite Aoao o Samoa i nisi o polokalame, aemaise i mataupu tau aoaoga ma le soifua maloloina. O lea foi e faaauau avanoa mo sikolasipi i mataupu tau faatoaga i le Iunivesite o le Pasefika i Alafua. A o le vaiaso nei foi na faamaonia ai e le Kapeneta le lagolagoina o nisi foi alo ma fanau a le atunuu e aoaoina ai i mataupu eseese i Niu Sila ma Fiti, e toa-40 i latou o le a faamanuiaina i nei sikolasipi a le Malo, ma e le itiiti ifo i le $1.3 miliona o le a faaaluina ai i le tausaga. Ua faamaonia foi e le Kapeneta le faatauina mai o nisi o masini faamama toto se 30 ina ia mafai ai ona faaleleia atili le tuuina atu o lenei auaunaga mo tatou tagata. E le o tuuitiitia le aofai o i latou e moomia lenei auaunaga ma ua oo lava i tamaiti laiti ua latou faaaogaina. O le naunautaiga a le Malo ia tapue pea atinae nei, a o uunaia le tausiga lelei o le soifua maloloina o o tatou tagata e tusa o fautuaga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Samoa e ua tuanai tala o le vai ma le usoga i si o tatou atunuu, auā ua tele suiga fou ua agai mai. Ua faafaigata ai i nisi o taimi ona faafesootai le soifuaga i ia ona po, ia ma le talutalu fou o le puna o finagalo ma manatu. Peitai, tatou te lave i le solo lelei, tatou te lava foi i le tiga ona o le tatou valaauina mai le Atua. O le tatalo lava Samoa e, ia tatou lalago faatasi, auā o le puna ma le faga e oloolo faatasi le tatou auaunaga i aso uma. O le mea moni, e aumā le uu manogi, ae le tapatapa ai le vala. E le aoga foi le naunau atu o le tatou Malo i ana tapenaga uma mo le lumanai manuia o le atunuu, pe a laufetoai le apefoe i o outou finagalo. O le tatou galulue faatasi, o le taunuu ai o le tatou folauga i le faatuatua i lenei tausaga ua tatou savalia. Ia, faamanuia tele le Atua i lau folauga Samoa i le tatou agai atu i le faaiuga o le vaiaso. Good afternoon, Samoa, and welcome to another edition of our weekly briefings from government. I wish to start today with a note of thanks to appreciate with sincere gratitude all your prayers for my health and speedy recovery while away from Samoa in the last few weeks. Fa'afetai tele to all the church leaders, government colleagues, village councils, and our people. I also thank our diplomatic community for your continuous support and commitment to Samoa's development. As alluded to in the last briefing from government, we have resumed the RSE program for seasonal workers to New Zealand and Australia this month, and we hope to only improve from here on. The Public Services Commission is continuing its review of Samoa's workforce, hence the decision to freeze new and vacant positions for some officials until PSC completes this reform. It is crucial that government is well informed of the current status of our workforce, in line with the Samoa Pathway for Development 2021-22 to 2025-26. Cabinet this week have discussed and appointed Afioga Afamasaga Faamatala Toleafoa as Samoa's head of mission in Wellington. Afioga Afamasaga is a former diplomat with vast experiences in this capacity, as in addition to serving as the Samoa consular in Auckland in 1984, he was also Samoa's ambassador in Brussels from 1989 to 1997. Cabinet has also appointed Honourable Afemata Palusalue Faapolilua II as Samoa's Consul General in Auckland. Afioga Afemata is a former Minister of Cabinet and a former leader of the Tautua Samoa Party. He is a well-respected leader in both government and the community. Suga Vatuitui Apete Meredith has been appointed as the Trade Commissioner in Auckland. Vatuitui possesses experience in this position where he was previously employed. He also served in many government boards and as India's honorary consul to Samoa. To ensure that the preparation of frozen goods and fresh produce from Savai'i comply with international standards and costs of travels for Savai'i farmers to bring their produce to Apia are spared, government has approved the renovation of the old government copra warehouse at Salelologa as a packing house for Savai'i. This project will be funded by government and should be completed in 6 months while anticipating approved donor support for the Ministry of Agriculture and Fisheries office at Salelologa. The development of our young generation as leaders of tomorrow is continuing with scholarship opportunities, not only from our donor partners but also government funding. Existing Government of Samoa scholarship schemes include scholarships for education and health programs at the National University of Samoa, as well as agricultural related studies at the University of the South Pacific in Alafua. This week, government will also undertake a review of scholarships to ensure alignment to the human resource needs of the country going forward, whilst approving scholarships for further 40 students to study in New Zealand and Fiji at a cost of over $1.3 million a year, tālā. This week, Cabinet also discussed and approved the purchasing of 30 new dialysis machines to improve our support for the increasing number of dialysis patients at the National Kidney Foundation. It is indeed alarming to note that there are now young people also treated at the foundation. Government, while providing these machines for treatment, will continue to pursue, promote, and encourage preventative measures through healthy living and healthy lifestyles. Samoa and our diplomatic community, I continue to appreciate all your contributions and endeavors for the development of our nation. I believe that with God and in unity and in the spirit of true friendship, we shall overcome all challenges and achieve our goals and aspirations for Samoa and its people. Soifua ma ia manuia. Ou te fesili atu lau Afioga i tatou tofiga ia o le Malo i fafo pei o le High Commissioner ma le Consular. Ua auala atu le fesili ona o lea ua i ai le filifiliga o nisi o tamalii, ae po o le a se faiga faavae i ai aua o lea ou te manatua tofiga nei, pei e tuutalaloa. Ia ae fua foi lele i isi Malo foi i fafo tatou faipaaga pei a aumai a latou sui i inei, e tai 2 tausaga. O le a se silasila i ai lau Afioga ma le Faigamalo i le tulaga lea? Ailoga e sao lea tulaga faapea e tuutalaloa. E i ai lava ia tausaga faatulaga o tatou tofiga ia. O le umi, ia o le faaauau, ae le o le tuutalaloa. E i ai lava ia, ia o le taimi masani lava o le tai 3 tausaga. Tatou RSE lea ua i ai faiga faavae fou lea faapea faamoemoe e faatino ia Aperila lau Afioga. Ae po o a ni aiaiga e pei ona mafai ona faaata mai po o a ni aiaiga o taoto i le faiga faavae fou lea. Ia, atonu o lea sa feagai outou i le vasega o le au tusitala ma faaaliga foi sa tauaveina atu e le Sui Palemia i vaiaso ua mavae. Ma o lea foi e manino o lea e i ai le soa komiti a le Kapeneta o lo o feagai ma le toe faaleleia o tatou faiga faavae. E tele lava mea o lo o feagai ma le komiti sa tuuina atu i ai e le Kapeneta. E le gata i le gaoioiga lava ia ma matafaioi a le Matagaluega, ia, a o auala foi lea e tofia mai ai latou o e agavaa mo galuega nei. Ia, e eseese, e pei o le mea sa matauina, e le i taoto lelei ni faiga faavae i tulaga ia. Ia, a taoto atu i le Matagaluega, ia, pei o faagasologa masani lava i galuega faa-Matagaluega, ae peitai, foi lea e tau tulaga ese mai le faagaoioiga o le polokalame lea. Ma o se vaaiga e mafai ona faapea atu i se faamatalaga lata mai, foi lea e le i mafai ona liliu le gaoioiga faa-Matagaluega a le Malo e fua i manaoga o le ituaiga polokalame lea. Mea muamua lena. Mea lona lua, E le i manino foi le faataatiaga pe o fea pe faafefea ona fili mai. Ia, e pei e sala eseese lava ia le faatinoga. E pei o nai itu na faalotoifale, e le gata i le Matagaluega a o totonu lava o Samoa ia, e tatau ona tapena i ai. Ae e i ai foi le itu faava i fafo, faava o Malo, aua na amata le polokalame lenei, sa amata i luga o ni foi lea o ni maliega faava o Malo. Na amata mai foi lea i le tulaga o le aufaigaluega e agai atu foi lea i mea tau faatoaga, ia aemaise lava le pikiina o fua o faatoaga ma tulaga na. A ua matauina, ua sosolo le polokalame ma ua amata ona faalauaitele atu i isi vaega tumaoti po o isi sectors. Ia, fai ma faataitaiga o le au fasi manu, ia ua sosolo atu ua pei ua faaopoopo ane i ai ia tagata foi ia e kamuta, ia ua sosolo ane i le tausiga o tagata matutua, ia foi lea ua lautele. Ae o le isi faavae lava o le polokalame lenei, e le gata e agai i galuega faafaatoaga, a o tagata e fili, o tagata e le faigaluega. Ae ona ua faalautele, ia o lea ua amata ona see atu ia tagata faigaluega a tatou o lo o i ai tomai faapitoa o manaoga ia o le polokalame lea. E i ai lou faamoemoe o le masina fou e feiloai ai taitai o le Pasefika i Fiti. Ma ou te manatu ou te fia tuu i luga o le laulau a fono a taitai o le Pasefika, aemaise atunuu ia pei o tatou lea e ave a tatou tagata faigaluega, ia ma o lea foi e i ai foi Ausetalia ma Niu Sila, se i fili faatasi ma toe silasila, ona e fai o manaoga foi lea o atunuu ia mo tagata faigaluega, ia mo tatou foi manaoga ina ia maua avanoa faigaluega, ae le mafai ona alofia ai ua amata ona aafia le atinae o le tatou atunuu ona ua faapea ona aveesea atu nisi o lo o i ai tomai faapitoa e moomia foi mo le tatou atunuu. Ia, e pei o itu lena lautetele o lo o vaai i ai le soa Komiti a le Kapeneta. Ae mo foi lea, ou te talitonu e lelei lou faamatala atu o le mea lea e agai i ai tapenaga, ae sili ia ona taatia ia aiaiga faapitoa seia maea lelei le galuega a le Komiti lea ma fai i ai se tonu mautu a le Kapeneta. Oi, o le masina nei, ia, faaiuga o le masina nei, sorry. A o lea e i ai le mataupu lea sa tatou talanoa ai foi i le masalo po o le tausaga na tea nei i se taumafaiga foi e toe aumai nisi o atunuu Polynesia i totonu o le fono lea a le Pasefika. Ia a lea ua fai le galuega a le Palemia e filifili ai Polynesia, lea ua tafa le finagalo foi o le Peresetene o Kiripati e toe agai mai i totonu o le tatou fono o le aiga o Taitai o le Pasefika. O le a sou finagalo? E taua tele le vaega lea i le itu i matu, le Micronesians. Ma e moni lava o lea sa sala ese ia se finagalo o le Faigamalo Kiripati. Ae sa i ai lava le agaga sa faaali ane i le Taitaifono foi i le Palemia lea faatoa mavae atu o Bainimarama, aua sa fai foi lona ia tiute ma talanoa i le Peresetene. Sa aliali mai lava e foi lea e i ai lava le faamoemoe e toe foi mai i totonu o le aiga o le Pasefika. E ui la e pei e le i auai mai le taitai i fonotaga a le taitai, ae sa faaauau lava le auai o vaega eseese o le Malo o Kiripati i polokalame foi lea a le tatou faaitulagi. Ia, ae ou te manatu ua taua tele le sosoo atu o le galuega faataitai a Palemia o Fiti, aua o latou lea e Taitaifono nei i le Fono a Taitai o le Pasefika. Ia, ma lea la ua maua mai ai le toe taliu mai aloaia o le Faigamalo Kiripati. Mo lenei lava vaitau, atonu e le tau faamalamalamaina foi lea le agai mai uma o isi Malo tetele i le tatou itulagi, i se tulaga e mafai ona tatou faapea ai i se itu faatauvaga foi lea po o fea le mea e foi lea e taaaina i ai ia faamoemoega o le Pasefika. O le mea la lea e taua ai tele le faamaopoopo lava o le tatou itulagi ina ia mautinoa o a manaoga o le tatou itulagi e ave i ai le faamuamua, ia ma mafai foi ona tutusa tali e fai agai i paaga nei o lo o agai mai i le tatou itulagi. Ou te talitonu lava ia, o Malo uma ia ua pei ua i ai se vaaiga o lo o agai mai i le tatou itulagi, o faigamalo ua leva ona tatou faifaimea faatasi. Ma e le faapea e i ai ni Malo fou foi lea o i ai, ae pei o le uiga lava ma le natura lea o pulega foi lea, ia, o ai e i ai lona malosi e taaaina atu ai ia loto ma lagona ma mafaufauga. Mai la fai ma faataitaiga foi lea lea sa valaaulia mai ai taitai o le Pasefika e le Malo o Amerika. Sa i ai si a matou foi faatalanoaga ina ia faamanino o po o a tonu lava ia faavae ia e feiloai ai. Ona sa matou matauina e tatou Samoa, e le i valaauina uma ia sui auai o le tatou itulagi, foi lea members of the forum. Ma o le uiga lena o le faamatalaga lea e fai atu, e ese le taua e fai o le faamaopoopo o tatou, ae o le amanaia foi o le maopoopoga lea o le tino lea o Taitai o le Pasefika. Sa fai lava la sina umi o le taimi sa fai ai fetuunaiga ae le i taunuu ia le feiloaiga lea ma Amerika, ona mai le vaaiga lava ia a tatou i Samoa, a o le tatou tali foi lea lea e fai uma i isi Malo ia e fia feiloai mai faaitulagi. E leai se afaina i feiloaiga ia i le va o Malo taitasi, foi lea Saina, Amerika, Niu Sila, Ausetalia ma tatou, bilateral. Ae a fia feiloai mai loa ia faigamalo nei tetele ma le itulagi, e malosi la le tatou mau e ao ona amanaia ia sui uma o le forum. Ma na oo lava la ina taunuu ia le tulaga lena i le matou feiloaiga ma Amerika. E le i faatasi atu ia taitai o Niu Sila ma Ausetalia, ae le i avea, ae le i avea ni se valaaulia ia Niu Sila ma Ausetalia, ae sa matou finau o Niu Sila ma Ausetalia ia i totonu o le itulagi. Ia, ai foi ona e i ai ia faiga faapaaga foi lea e i ai Niu Sila ma Ausetalia ma Amerika ma isi atunuu, ai pe sa manatu ai foi lea e tavavae ese ia Niu Sila ma Ausetalia ae ua gata foi lea i faigamalo atu motu laiti. Ae o le mau la tatou lea sa momoli i ai, leai. Omai pea Niu Sila ma Ausetalia. E le faapea e i ai le taimi e i ai i totonu o le itulagi, ae i ai taimi e le i ai i totonu. E tatau lava ona aumai pea. Sa fai la ia latou ampasa ma sui i fonotaga ia na matou i ai ma le Peresetene o Amerika. Lau Afioga faamolemole, o se tasi tele ke le o iloa po ua ua i ai sou silafia i le mataupu le faapea o lea na pasia e le Senate Amerika i Samoa le tapu ona toe avatu o tatou oloa. A o se tasi lea o mataupu lea sa talanoaina i le Samoa atoa, tapa ai la po o le a sou finagalo i ai i lea tulaga faamolemole lava lau Afioga. Ia, a faapea o se faaiuga a le Senate, ia, o le mea lava lena i le lotoifale o Amerika Samoa. O le talanoaga i le va o Samoa e lua po o le Atoa Samoa, o le va o Pulega, the Executive. Ma e vagana ai ua aumai se logo mai le Pulega o le Faigamalo, ia, na fai lea i ai o se fuafuaga. Ae o le tulaga ia o faaiuga fai foi lea i le Senate po o le po o le Fono Faitulafono foi, ia, o mea lava na tau lotoifale. Molemole lau Afioga i sou finagalo i le faamavaega a le Palemia o Niu Sila ae le ma pamata e i ai se aafiaga foi o nisi o mataupu sa soalaupule e lau Afioga ma le Jacinta ma le fesuiaiga o le Malo. Leai, e le, e le o i ai se, se popolega i lena itu aemaise ona o le, well, o le Vaega Faaupufai lava e tasi, mea muamua lena. Ae i ai foi se suiga, ia, e pule lava le Malo ia foi lea, e le faapea foi ona ua sui taitai, pe na o le faapea ua sui taitai, po o le sui foi o vaega e tulai mai i lea taimi ma lea taimi. E i ai lava suiga e tutupu, ia a tutupu mai suiga, ia, ona tatou fuafua foi lea o tatou. Ae leai se mea o atagia mai i lenei taimi, ua i ai ni suiga o faiga faavae a le Malo o Niu Sila talu le fesuiaiga o le o tofiga o le faigamalo lea e i ai nei. O le seleni a le Malo o lo o fuafua ai mo le vakalele o le faletupe lea i Salelologa pe mataupu. Pe fia se seleni a le Malo lea o le a fesoasoani i atinae. Pe o se tauaofiga pe 300, 300 afe se fuainumera faapena. Lau Afioga faamolemole lava, o le tulaga lea i le taugata o le soifuaga, faamolemole, a o lea ou te manatua sa i ai se tasi o tatou feiloaiga na e saunoa ai e i ai se Komiti o lo o iloiloina le tau o le soifuaga. Po o le a se tulaga faamolemole, a o le a foi sau saunoaga sou finagalo i ai. O le tatou talanoaga lena na fai, e pei sa agai le faamatalaga i le tatou price control, i le tulaga foi lea o le, o le itutino lena o le Malo e vaai i le faatulagaina o le tau o oloa. O le siitia o le tau o le soifuaga, ia, e le o se tulaga o lo o tagatasi na o le tatou atunuu. O lo o faapena le aafiaga o tamaoaiga foi o isi faigamalo, ia, ona o mafuaaga o lea tatou te faitau pea i ai ma malamalama i ai, o aafiaga o le suauu foi lea, o le tau o le suauu, ia o le suauu e faalagolago i ai le tele o isi atinae. E le gata i malosiaga foi lea o le energy, ae foi lea a fua foi i felauaiga, ia, e afaina ai ia vaa, lau oloa, o vaalele. Ia, o tau faaopoopo uma o na mea, ia, e le gata e pau i kamupani ia e feagai ma felauaiga, ae faapena foi ona pau i luga o pisinisi ma kamupani o lo o feagai latou ma le gaosi o oloa eseese. Lau Afioga le forensic audit faamolemole lava pe ua amata pe o le a foi se umi e faagasolo. E le o e le o i ai se faamatalaga lata mai foi lea i se tulaga po o fea le mea ua oo i ai. Na o le pau le mea lea ou te faamauina foi lea o le fuafuaga ua uma ona faataatia i le faatinoga o le polokalame lea. Ae pei e manaia le tou fesili i le Minisita o Tupe o lo o gafa ma le polokalame lena. Faamolemole, o le tulaga lea i le iloiloga lea sa fai mo le Komisi o Faiga Palota, ou te manatua faapea o le tausaga lea na tea nei, faamolemole faamaea po o le a se tulaga ua oo mai ai se. Ou te iloa ua maea ia le galuega, ae o le tuufaatasiga o le latou lipoti. Ae foi lea ou te manatu o se taimi lata mai o le a taatia mai ai le lipoti, ae ou te iloa ua uma le galuega a le Komiti. Nai musika lenei foi ia aoauli o le aso gafua o le amataga o lenei vaiaso, ia a o feagai ai lo tatou atunuu i tiute, feau ma galuega masani. Ou te faatalofa atu mai le tatou ofisa i nei Samoa i Lalovaea, Apia, ia, i le amataga o lenei foi aso, aso gafua lenei, see le sa o le aso o le masina lona lua o le tausaga ia Fepuari. Lea ua toetoe a afa le masina latou e vave tele le alu o le tausaga latou ia pe a fua le taimi. E vave a alu o le aso o le tausaga, ia, ma le faagasologa o taimi galue e te ia ua vaai atu, ia, ua fai ifo le aso latou ia ua uma, a. E fai la o le tele 101 galuega e le i uma a le toatele o tatou e fai i le aso. Ae e tatou te fai foi lava ma tilotilo agai i suiga o le tau lea e i ai i le taimi lenei, aua e tulaga ese foi pe a matau atu. Niu Sila lea ua agai i ai le tulaga faaletonu o le tau, ia i le afā lea e taamilomilo o i luga o Niu Sila, ia a o lea e au mai ona ave i inei i Samoa i le tulaga o le malolosi o timuga. Ia, tala atu anapo, ananafi ma le aso, oka se malolosi o timuga, a palasi nei timuga, ia e matua fai, e faasolosolo atu lava i le tai 15 minute, 16 minute le umi o tele o timuga, a o le mamafa, e matua mamafa lava le palasi o timuga. Ia, i nei lava le tala faataia pia faapena foi le matau atu, ia, i le i nuu i tua ia ma le faasolo mai foi i ripoti ia e logo mai i nuu i tua, ia e faapena foi le tulaga o le tau la i ai. Ia, o luga i nofoaga maualuluga lea e i ai ia Fiamalu ma Malolo Lelei o Tiavi. Tele na o vaega lea e malosi lava le palasi o timuga. Ia, o le tau manaia foi nei mo toatele o tatou e malaga mai atunuu i fafo i le malulu manaia, malu o le tau i luga i felesi le ea. Ae se i ou faitauina le tala o le tau lea ua aumai e le tatou tiute i lenei foi aso, ia, mo le tatou atunuu. O lea e matau atu, o le tala o le tau ma le gataifale o Samoa, ia, a o lea e faamauina o le e faamai e o uiga o le tau, o au o savili o le Vaitoelau o lo o agi mai pea i ogasami o Samoa. Vaaiga la i gataifale i Matu le aso, e agi le Vaitoelau savili mai Matu i Sasae, e o atu i le 15 i le 25 kilomita i le itula e puaoa i timuga, ia, o galu e oo atu lata i le tasi, e tasi mita agai i le lima, a 2 mita le maualuluga. Ia, o tulaga foliga na o le tau i lenei aso. O tulaga o timuga, ia ae le o i ai la se tulaga foi lele malosi ni matagi po o ni savili malolosi. A o timuga, ia lea e mamafa timuga, a. Ia, o lea lava la e ave ai lapataiga a le tatou atunuu. Ia, ma le aufemalagaai i luga o le tetele i lenei aso, ia faifai malie lava le sa latou ia. Manatua foi, o aso timuga, ia e maseesee, ia i luga o alatetele, ia ma e ono lamatia ai foi le soifua o nisi e feoai ma kolosi i luga o le ala, ia e faapena foi la i taavale afi. E i ai lava le isi ituaiga kolosi lea e te maua i nei i Samoa, e pei ona outou matauina, a, ia, e i ai le isi ituaiga kolosi lea e i ai nei, e ui o lea e alu i luga o le laina kolosi foi lele, sole a le faamaliuliu, o pei o lea e alu atu i le laina foi lele o le faaipoipoga, a, na alu lea e te iloa atu lava i siumata lea e pei e faasepasepamata mata mai, le taimi pe o o amanaia atu e le avetaavale lea e faatalitali se i faafio ane lana afioga po o i latou foi. Ia, o le tele lava la o taimi, ua onosai lava nai avetaavale, ae se i tau faaoso la le taavale, vaai le oso. Oso loa laia tu lea i tua, ia lau mai loa le Salamo e 114 ma le 23 ma le 25, a, i tua atu o le paaute, ia ae faalatalata agai i le mea foi e kilia ai le tamoe. E ese foi aga a tatou tagata Samoa latou ia, a o aga mo aso timuga. Ia, ne i sopo loa le faamatalaga i le tatou amataina o le tatou polokalame i lenei aso ma se faatalofa. Ia, ou te faatalofa atu i tama ma tina matutua, malo. I salute you, ia, mo le tou auaunaga, ia, ma le tautua, ia, ma le tatalo pea mo i matou le galulue. A, o nisi, e fai mai le isi toeaina na, ia, ou te tatalo, ia manuia lau lauga, a ia vave mai ou aso. E eseese, e eseese tatalo o le aso. O le isi tatalo atu ia manuia oe, ae folo atu ai ia vave ona puupuu ou aso i luga o lenei galuega. Ui o lea, e leai, e, o le tautua ma le, ma le tapuaiga, ia a outou matua, ia lea e manuia ai faiva, ia o le au galulue ma le aufaigaluega o lenei aso. A, ua ou taua le tulaga lea, e i ai se tasi o aoaoga na ou faitau ai, a, taua tele o le mea lea o mafutaga, ia, a tatou ia tama ma tinā matutua. Aemaise lava la le, le alu toatasi e faigaluega. Ia, o le isi la lea e nofo e vaai tamaiti e, a o lana galuega lea, ia lea ua tuu i ai foi lele vaevaega o galuega. Ia oe la, alu e, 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 e foi lele momoli tamaiti i le aoga, ia alu piki mai, pe piki mai o le mea lea e faatali ai le nofoa-afi, ia o fea lava ma le pasi, a, ia sau lea e fai le meaai a tamaiti, fai le meaai e faatali atu ai. A o ia mea uma, mo le mafanafana o le mafutaga foi lele, ina ia fesootai ai pea uma, ma poloka ai la le mea lea o le lamatia o mafutaga i luga o upega tafailagi, aemaise lava le Facebook. A o faigaluega le tinā, text ai le upu lea, I love you. I love you. Ae a faapea o tatou foi lele te manao e fai se isi faaopoopoga o le foi lele e mafanafana ai le mafutaga, ia na e tago lava tuu le, tuu lava foi le vili a le video call foi lele. I love you. Ia vaai, a, fai le, o le taimi e te sese ai, ia, faapena, ae aua le pisa foi lele se leo lagona i le isi lea autafa foi lele, a, le alu atu, e tusa la o le sign foi lele agai le, a faapea o le tinā lea e nofo fale foi lele, o oe le tinā lea e nofo i le fale, ae te, te pe le lato le I love you, ma faiga le, aua le lagona se leo, I love you. Te o le telefoni foi lele ae uma loa mai, ne, ia, e nofo uta i ai pe a, ia faapena. E na uma lea o le aso, ai mafanafana a le, a, faamafanafana, na e vaai loa lea i sign a tama ia e faigaluega. Ia, e le, I love you. O le fa la lea, a, o ia o le, pe sau luga fai mai, faapea mai lima. Na iloa loa la ia, e lua lava mea, a le o le vailima, toa sau pe a ta le lima. Na le iloa, pe lima le vaveao, pe lima le vaveao, pe lima le afiafi. A, e faiga, faiga o taga. A se faiga foi lele fesootai, a o tatou faalavelave i galuega foi, na alu atu. Ae a oo la i le taimi e manava mai foi lele, ia e tatou la ia ua nonofo fale, a, a pea nei le ta, o tatou le nonofo fale a pea o le tinā, a, fai ma faataitaiga o le tinā e lelei tele le faiga o le mea lea o le faatali, fai le kuka manogi, tuu i o, uma ona fai le fanau vaeatu le faafofoga mai a le atunuu, uma ona faamalu uma le fanau, fai ofu, o, a, ia, faatafafao, faanonofo i lalo. Ia na e nofo loa lea, ia, ia e toe aumai lava foliga o le ata foi lele o Romeo and Juliet i lau faatafa foi lea i luga o le sofa lea i luma o le potu malolo, na ona o i a le fai ua matala foi lele, ae faatafa loa. Ah. Ae faatafa loa. Ia, o le faatafa la na, ua uma lelei lava na sele fulufulu vae. Ua e toe oki ai nana mea pe a le atoatoa te auga o le mea. Ah. O le faataliga foi lele, e matuai, e, te vaai e maulu ma le tonu ia Romeo foi lele. Auala, pino, pe ua toe, ua kipi tua le taimi o le RSA foi lele i aso. Le mafutaga foi le mafanafana. Ua alu le vaiaso o alu le, ua pei la e alu le nofo tumau foi lele luga i le faigaluega. A o le galuega ta, e amata i le 9 i le taeao, e manava i le 4 i le ae sele. Vaai ia ituaiga galuega nofo mau faapea. Ae vaai la e faia le sikaili lena, ae alu sau, alu vili mai, vili mai, vili mai, vaai atu toe tu mai, o le malolo lava tu mai, ua oo i le simoko ua, ua, ua tu ma le fale. Sau taimi uma, aisea? Ae, ua uma uma i luga ofu lotu, ua fai e lau, lau faaseuapa, ia ma lau nofo foi lele pei o le nofo a le Queen foi lea, ae moulu atu le toeaina, a oo ina sau foi le toeaina la alu e la alu toe alu toe foi le galuega, a ua e tu i le faitotoa foi lea, aua le tatala uma foi le faitotoa, pei na ona faaafa foi lea na e faapenei mai foi nei. E leai se tala, na, na, na faapenei mai lava lou aao foi lele pei o le talotalo a Elisapeta foi lele. E alu lava e patatū lava le mea i le mafaufau, a faapena foi la tatou tama, a. Se o le isi lava mea ia tatou, sole. Manaia o teuga, o le matuai kaisi o teuga. A o le mea, a faapea ua galo le toothbrush, a, o le PK lava le mea vave, a. Talofa, o alu nei atu ai. Ia vave lava le tatope lava le lamuga o le, o le PK foi, ua le toe i ai hapapapa sa tetele i la aso, a. Ua le toe vaai se hapapapa i nei pulutamu na le hapapapa foi. E tasi se hapapapa ae tumu atoa foi lele, pei la, pei e tolu PK la ta te faaaogaina i le taimi e tasi foi lele, a. A o tama, tama lelei la ia le faatofa ma le faatali tagata, a. Tama ia e nofo mo tatou ia i le fale, a. Ia vaai le le manaia, a. Ia o le a foi le mea i ai, tele lava tatou, tele, a e tele, tele ia tina i taimi nei te vaai e, e le, e tu le pasi a o la ua tu atu le tina e le i masani ai, a o la ua i luma o le fale, la ua i luma lalo o le, lalo o le kipolo foi lea i luma o le fale, ma le tight, a, so, e le masani ai. Suluia faasolo a tatou tina, suluia, a alu tama faigaluega, suluia tatou, faifeau, faifeau, la titi me, ae a ona foi mai le tama tight loa. Ioe, tight loa. Te vaai e oso mai i lalo, a e sili atu le tight o oe i lo le tight o le tene faigaluega. Ia sili, ia, a sau la mal, so le teine lea o Eric Castle le se, mai le sau, sau mo na la i pupu. Te, ia te i lo, faapea le lomatua, ia vaai lava le lomatua ai ma fesilisili, fesilisili e taimi, we, o le a mea ua, o le a mea ua e fulu ipu i lena mingi. Fulu ipu le mingi, salu, salu lapisi le mingi. Ah, ia, tama se sao ia, te vaai la i ai, ai. Le mafutaga e mafanafana, e matua mafanafana le mafutaga, ah. Tua i asu mai lunga la ei, la ei mani. Tusa pe faalogo atu le petu ia. Faapea ma le petu, a ia maua le taiti fou o le vaiaso. Ah, sui, vai se e vai. Ah, e tu le pasi a ua e, ua e, ua e taulaalaa atu faapenei foi lele. Ti tusa pe oneone luma o le fale pe mo le maalava foi lea. Ae alu ai se vai muli umi. E ai na fai, e ai na mea ua manatua, o lea e te alu atu i luma o le pasi. A lea e te alu atu i luma o le fale, ae manatua lea ua tu nei le pasi. A, o lea ua tau fai tilotilo ma mai aua e le na o le, e le na o Romeo lea e sau lea ae vaai mai le lato Juliet foi lele a. O la e tilotilo mai ma isi Tom Cruise ma, a, ma Tom Cruise ma mea o, lea i totonu o le pasi a, tilotilo mai, aua la, a, e le ma'i le, le teineitiiti o le Titanic lea alu atu i luga o le maalava foi lele ma see vae muliuumi, a. Ioe, ia o le faiga lena o le mea, se faapena le faiga o le mea i le aso. Amataga lena o le aso Gafua, manatua e pei e usu iva le aufaigaluega, ae foi mai la i le fale, a ua on tatou, a, e le asu ia fika a tatou ia le fale. Aua, e tuu lava e, ia sili atu teuga a tatou lea i le fale, i teuga a tama lea i le ofisa, a. Ia, masani ai le o tagata uma o le au ofisa, tele lava o le au ofisa foi lea, tai lua vaiaso faatoa oo le tai i le vai. A o tatou la, tatou la lea i le fale, ai, o lea e nofo i autafa o le pepa tamea foi lele, ai, sole, faafou lava le, le fresh lava le mea i taimi uma, a, alu atu sau, a, alamu ane i o, ai, lea tau taliga, ma e fa, talanoa i lau faata i aso uma. Talanoa lau faata, tuuese le Facebook. Talanoa la lau faata i taimi uma. Ia foi mai ia Romeo i le galuega pe Juliet i le galuega. Ai, sole, tatou tama, toe fai. Tatou ofua e vai pupuu va pe, tu se pe te le i lakapi muamua, ai, tu se e vai lakapi. Ioe, tu se e vai lakapi. Ioe, na na tu a le pasi e pue loa ma le tina. Se i tou vaai ni pese lea. Ia ae fai mai ni tou manatu, o a foi ni tou aikia? O a ni tou aikia? Na tou fai ai nei mea, a, lea e mafanafana ma umi ai le mafutaga. Aua e ala na, na, na pe fai ma, ma faaletonu mafutaga a isi, o le leai o ni aikia. Ia, sau latou aikia a, sau latou aikia. Se usu se tatou pese lea. Manatu i le tele o aso. Ia, nai musika lenei aoauli mai le Kolisi Maualuga a Leififi, ia, ma le pese lea sa outou faafofoga i ai. E manaia aikia a isi, na ua aumai, e le aikia e tasi lea e mai, e sao, selia ai lava le fai o, e fai ia laumata faapipii, lea ua sau i le taimi lenei, a, fai laumata faapipii, vali lelei lau gutu tulou, ia ufu vaevae pupuu, ia pe migi foi, o le a lava, ia, faauumi ma tigilima, valivali faalelei, se vae muliumi, ia ae vele ai le vao pe a. Aua a faapea e faaletonu ia Romeo le alu e faigaluega, ia i te ua e laki i le tuaoi. E te au, e te au laki lau vele vao i le tuaoi. E le o, e le o, e, a, e le laitiiti foi sulu a le tuaoi latou ia, a oo ina pupula le tama lena e, e lelea uma ai lava au lapisi na e te tigaina i e taalao. A, pupula tama lena i le tuaoi, a, e le ula ia se isi pupula tama lena. Tasi lava na pupula pe uma le afi o lau tainafi na e, o lau tafunai na e fai. A, ae, oi, o le tele ia o tatou i'a lea ua maua i le taimi lenei. Manaia ia, e i ai le, le i'a lea o le agae, tele tele lava le i'a o le agae o le mea lea o le, o le, le upega, upega fagota. Ia, alu atu nei le afiafi ia i le, le, le itu lea i Sasae, i Sisifo, alu agai o i Puipaa faasolo atu e tau i Faleula, Toamua, ua amata atu i Vaitele, Toamua, ia alu atu ai lava i ina i, ia, Puipaa faasolo atu i Faleula, vaega uma na, tele o le i'a. E foi lele i Tafaala. Ia, a ua tele foi la i nei faasolo mai Apia foi kula i'a ua i ai lava ia vaega pe ua tutasi ai lava foi lele faatau ai le i'a. Te pe i Vailoa faasolo mai i Lepea, ia o i Matautu i tai i le Apia Park. Ia, o lo o tele ai nofoaga na pe ua faamautu ai ai lea, ia le faatauina o le i'a latou ia. Ia manaia o tele le i'a i tatou i Samoa. Ia, e i ai le sa ma talanoa ma se tasi o tinā i le, i le faaiuga o le vaiaso. Na vili mai, vili mai Niu Sila, vili mai la, sue atu nota o le piano. Nota foi e, nota o pese. O si o, si o tinā le, e, e, foi lele e tā, sa ao, e aoina pese le, a le matou foi au pese le ekalesia, vili mai la fia maua nota foi o le, e i pese na e sue mai, ona o si ona aiga la lea o le tama o le aiga lea ua aoa pese le aufaipese. I Niu Sila, wha, oh sole, tua manaia alii le. Ia, mai oe. A o se toeaina sa i ai foi a taimi e fesoasoani i le aufaipese i inei, i inei Samoa. A lea la ua o atu i Niu Sila, ia olo le ekalesia, galulue i le ekalesia, lea la ua ao pese ai le toeaina e faaaoga ai lana meaalofa. A. Oe, vili mai le lomatua e tue mai nota o pese. Fai atu, ua fea? Fai mai, oi, tau, o le, ae, o le toeaina lea ua faia pese, aufaipese i inei. Ua manaia ua tele suiga o le aufaipese. Fai, oi sole talofa e tai manaia, ka tai manaia le mea ua i ai si toeaina. Mai, a, sesa, le tele o le suiga lea ua i ai le aufaipese. Faatoa oo le aufaipese se leaga faia faapenei talu na faia e le toeaina. A faalogo, a faalogo atu le pia, a o leoleo a ma le piano si toeaina o la e pese ma ao le isi pese na. A le, a le fai mai le tina o le leaga faia e le aufaipese a si au lotu soli a e ese foi ia ituaiga tu faiga tina tina i nei. A, o lea ua omai nei le faapea o mai tafafao mai se taimi o le masina fou nei, ia ma toe sue atu ai nisi nota e avatu i ina e ao ai pese i ina i Niu Sila. Ia, ae o le tulaga o le mea mata, oi o le fualaau faisua, tamo le kapisi ma sole. Se ua tau feololo ane foi lava le taugata o, o tama la ia a. Talu ai la tele na tau le maua ia le ia, ia isi tele o, o mo fualaau faisua e tau le maua. Ia pei la ua siitai ai loa le tau o, o fualaau faisua i isi taimi. A, e o te alu atu i le maketi, ia ua fai si tau, taugata. Ae maua la tama e pei e tau pau ai pe a e alu e taamilo i, i fale i stores po o maketi e tafaala i le talafatai Apia ma nuu i tua. O i ina la e te maua ai pe a e malaga mai i inei, agai la i nuu i tua foi lele e asiasi ai, ma faatau mai la e pei e maua i ina le pau ma le tama lapopoa o fualaau faisua la ia, ia po o fualaau taumafa mata foi. O taeao, lea e taunuu ai le isi meli i le tatou uafu i, i Apia. E manatua la, ia e laki ai le aufai pisinisi laiti mo mea oloa meataulima, ia o le tulaga o faleaiga Samoa, ia ma le tele o isi oloa foi e faalauiloa i ina i luga o le uafu, fai i luga o le uafu. O feoloolo lava, o aso la, sa tau foi lele e timuga loa, ae pei e tau sao ai matematega a tagata i la aso. Ou te manatua o laitiiti e timuga o le fai mai faapea loa faalogo atu faapea tala a matou loomatua ma tagata ma o matou foi lele. Ia ai foi e tai se meli. Ai foi e tai se meli ua faapea ai le timu. Ou te le iloa po o le a le mafuaaga, ae pei ae tele lava o na, ia e sao lava. E ta te tu atu i le fale foi e pei e maualuga i inei loa, ta te iloa atu lava se tumutumu o se meli foi lele ua iloa atu i inei i i le fale i Lalovaea, a. Pe sole, fefe ai mafaufauga o tagata. A o le taimi la nei, ia ua ese foi, ua timuga faasoloatoa e tusa pe leai se meli. A. Ia o nai vaega na, o lo o agai mai lava tagata tafafao. Mea la na lea e fai ai lava ia faalauiloa foi o le aganuu Samoa, tu ma aganuu a Samoa i fale foi o le turisi lea i Apia, i Elele Fou, fai mo taga tatau, taga tanoa, o taumafa Samoa. E aumai la turisi, ona uta mai lea e pasi, ma aumai ai i, aumai la i i nofoaga i faamatamata ai, ia ma faatau ai ma oloa nei nai mea taulima i le vaega o le turisi. Tasi le mea lea ua faaletonu, o lea faatoa iloa nei, i le omai o tatou turisi lea, o te tatau ona vaavaai e le aufaipisinisi laiti ona e i ai nai faipisinisi e tai pei o mea taulima le i le tatou maketi o le a fai ma faataitaiga. E le ua fai le flea market i poloka foi ia i maketi Fugalei. O le tele o turisi te iloa o le 90% o le au turisi e malaga mai Samoa, latou te faaaogaina ia mo mea o cards, Visa cards, o a fai nei, credit cards ma mea faapena. E seasea se turisi sau ma se cash po o se tupe foi lea e uu mai. O le mea la, e mananao turisi e faatau oloa, a o lona lave la, e leai ni mo mea o ni masini foi e mafai ona swipe ai le card a le turisi lea e sau, e faatau ai le oloa lea e manao ai. Ia, o i ina la lea e pei e poloka ai le isi tupe maua vave lava a nai a tatou tagata faipisinisi laiti ia, ona o lea e poloka e leai o se masini lea o le EFTPOS po o le a le masini a. Ia, e faatau ai la i luga o latou cards ia. Ou te iloa se mea ua tatau ona vaavaai vave e apalai loa i faamalosia i mo mea o faalauiloa foi ia a faletupe. A faletupe, fai loa ni latou faalauiloa agai pisinisi laiti ia ia maua ai ni teugatupe, ae maua ai foi la ma le avanoa e uunai atu ai latou cards ia e maua ai teugatupe a tagata i totonu o latou faletupe, a o se avanoa ia e mafai ai ona ona faatau ma maua tupe e le aufaipisinisi mai turisi. Vaega ia, ia o le a foi le mea o i ai e le, le how much for the coconut i le maketi? Banana, misi luki banana, ae alu ae i luga ma le masini. Ia, ioe, na tano, e le, le mai foi lava le tuaega i luga o se loomatua foi lele o le, o le mea, ae na o le fala, a, faatau ai le fala aina le fala Samoa. Ia na le swipe lava le card ae a, tuu atu ai ma le fala. A, ia vaai le manaia. A maua nai mea faapea e fesoasoani, ae o fea le mea e alu ai le turisi ma manao i le oloa? Na faleaiga ma mo le uluvela latou ia ma le talo ma le luau, ia na na malaga mai i luga o le masini na, alu ai, ia, alu le turisi ia ma le oloa, ae fiu tatou e sue pe o fea le mea ua alu ai le tupe. A nai avanoa na, e tatau ona vaavaai i itu ia, sau ai le tupe foi lele le gata e na o faleoloa meataulima, ae faapena foi la i maketi ma pisinisi laiti, tafa auala, vai maketi e tafa, tafatafa o le auala, fai nai masini faapena, a, e ioe, fai ni masini foi lele, fau mai ni masini foi lele alu le maa e fafaga le maa ena aumai loa lea feaveai e tamaiti. A, ioe, tofu lava la ma le faipisinisi ma le mea faapena, ia. Ia a ua leai foi, ia masini foi ia ua ele ata, mea faapena. O le a lava se faiga foi lele e maua ai le seleni e aufaipisinisi laiti, ia paleni ma tutusa, ia ma le aufaipisinisi ia tetele lea i luga, lea e i ai latou masini ma lea e i ai foi tonu o faleoloa. Ia nai manatu faatupu manatu e tatou talatalanoa ai, ia ae se i vaavaai po o le fea tonu le vaega ia e agai ai leaga lea e sau lava turisi i totonu o le tatou atunuu. Ia, se i tasi ni tatou musika, ia tatou taliu mai ai mo le tatou talatalanoa ma faasoa i nisi o tatou polokalame o lenei foi aso. Ne i faigata ona ia faatofa. Ne i maligi foi ona loimata pe aisea. Masalo ai ona o le oona matuitui ona tiga. Ua mafua ai ona leai sana tala. O vai e tele na ia uia masami loloto i le sailiga o se vai fofo mo lona loto. O se e pele na lata mai ua mou atu i le vaai. A o ananafi ua le toe maua mai. E na te le iloaina o ole a ea le uiga na ona tiga i le onosai ma lona fiu e tatali. Na te le i mautinoa e te foi mai pele ai a totonu o lona fatu e avanoa pe e nofo ai. Ua pua o le lagi atoa foi ma le vaai. Talanoa i manatu ma mafaufauga ua lolofi mai. E miti i pō uma lava ma faatali i se tala. A o ananafi ua le toe maua lava. A o ananafi ua le toe maua lava. Nai musika mai le RSA ina ua 5 minute te e le itula e 2 lenei aoauli. Fai lau tala i le aso Faraile le faaiuga o le vaiaso. Ou te faalogo atu i le matou tuaoi o pisa mai ia tamaitai, talanoa ma talie ma pisa. Ou sau loa lea ou tutu ma ou tilotilo atu la e fufulu lau ipu i le matou paipa tulou. A ou vaai atu i luga o le ulu, sole, o la e minoi solo lala o le ulu ma lau vaai atu sole. Pea mai ai le teine, e matua masalo po o se mea o le 31 i le 32 tausaga o le tinā lea e pea i luga o le ulu, o lea e toli ulu. Ae sapo ulu isi tinā e toalua ma talie ma talanoa. Faapea sole, fea mea mai ai teine ia faatoa ou vaai i le tinā o pea i luna, i luga i le ulu foi lele a le vaiaso la. Ia aua e pei o galuega ia e patina ta te pei iloa ai alii foi lele a o e fai se, se suavai po o se saka o le afiafi. Ia o le a? O le, o le alii lava e pea i le ulu, a lea ua vaai atu so pea mai le tama, le tinā lea. O fesili loa i le tama lea le tuaoi lea e ona le, le fale lea. Faatoa ia vaega no vaai pea. Mai o nai ou tei mai tua i Saleaaumua, ua taua le afioaga auala. Sole, mo tatou ia e nonofo i o i atunuu i fafo, outou na nonofo i atunuu i fafo, a tou o mai nei, ia, teine Saleaaumua, te vaai na lu nofonofo a le fale, a o tama na e tolia ulu ma fai le suavai. Na uma mai, ae omai fai le umu. Sole, pusa ae ma le umu. Toatolu teine faia le umu, koli ulu, salatau, fai ma le suavai i le aso Faraile. Sole ae. Teine matuā. Ia, le tulaga lena, Afai e te fia nofonofo, ia ma e faamaepaepa, ia ae sau la i nei, sue sou ama i tai. Te ua nofo ma faasalalau fua ia tamaitai o le afioaga. Ua pei o lona nuu. Ia. A malulu atu le afioaga. A le mea lelei, o lea ou te praise ina le tulaga lea, sole. Tua tau ai teine, teine ia mai tua. Ia, le sese o tamaiti Apia, le nonofo i Apia, le iloa ma le faiga o se umu e tasi, a, mai teine sasao ia mai Nuutua. E i ai foi ma teine mai Salafai, tinā mai Salafai, ae, e le tuumaamāina le ae le niu, ioe, leaga ua ou vaai ai i tinā e feaei niu, toli le popo, ioe, ma ta le launiu. Tatou i nei, o lea ua tele ina toto, e fafo atu foi o le tatou ofisa, e i ai mo mea o niu muli e tutū, lea e toto ai mo niu toto foi e. Ia tama lena ta tutua ma toli le popo ma le niu ma le launiu foi lele pe a manaomia e laga le ato. A o tua, ia, tama la ia, ma, ma Salafai, ia o tama ia maualuluga niu foi e. E le tuumamaina e tama ia lea, e tau fetuli ai i luga o, o, o laau ia, e faiga o feau ia ma, Ioe. Ia, tulaga faapena, ia ae tuu atu ia la e tatou tamaiti Savaii, tamaiti Apia la a oe. E pei ua la oo mai le maliu pe a faasino atu, e pea se lālā niu se tamai lālā ulu a se tamai mea le tu i lalo e, e tu ama pipii ai, a. Tai pei loa lea o le isi tinā tua. E tau atu le nuu. Ua ita ne, ua ita, oi le tamā, o le tamā, ua ita ne lona toalua. Pea loa i luga o le, pea loa i luga o le ulu, a. E, o le, o le tinā la nei, ua faataitai ō foi le aua. Alu le tamā lea, vaai atu foi le faafofoga mai le atunuu, alu ma le maea foi lele, Oe lau, i valaau me la, pule le soifua foi lele a. Tagi loa tinā nei me, wai, wai, se te gafa. Valaau mai le, e lana tama lea e, e noe a Pitovao, Pitovao, sau, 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 tama, se vaai apa, se sau te le vaai matou Pitovao, te le vaai mai le matou, ua oka e. Ma toe iloa lelei atu ga le, e tinā lea, ae, e vaivai ae muamua le lālā ulu lea. Ua nonoa i le tamā foi lea mai. Na ona fai atu le tinā, ia puga mai la, puga mai la, puga, puga mai lalo. Ia nā puga, ia nā puga i whā tū lei a a o le tamā i lalo o le vai. Tū lei a lunga le mutia. Ia nā, o le mea nā tātou ia. A oo ina pea sesē tātou i luga o ulu foi lea tātou tamā, tuu la i tinā e faasaoa le tama lena, a, sina faalifu la maafana o le afiafi, aua o lea e alu le fuata i Samoa latou, ai, uma le case. Sina tatou musika nei aoauli. Faalogo mai oe le tamaitai ua le fia vave alu i le fale. Se musumusu atu lau taliga se manu e le i faia sau nofo gatane. Ma oe lena sole, pupula mai e mole, ua le fia faalogo i matua. Ua valaau atu ai le faatonuga ae tali mai i le matua. Ua valaau atu ai le faatonuga ae tali mai i le matua. Upu o le tusi, e faalevaleva mauli. Aso lou soifua, pe a e usitai matua. Upu moni o le tusi, e faalevaleva mauli. Foaina mai e faaopoopo i lou soifua. Foaina mai e faaopoopo i lou soifua. Nisi o whanau i lenei vaitau ua le pau ai o se upu. Ua otagia atu e nai matua ae oso mai ma pei o fusu. Leai se usitai o le faalogologo tautala i le Tusi Paia. Wana o le vale e luai mai i longa gutu mea le manuia. Wana o le vale e luai mai i longa gutu mea le manuia. Upu o le tusi, e faalevaleva mauli. Aso lou soifua, pe a e usitai matua. Upu moni o le tusi, e faalevaleva mauli. Foaina mai e faaopoopo i lou soifua. Foaina mai e faaopoopo i lou soifua. tamaitai, ua tele le mama'i, ua tumu ai o le falemai. Ae ofo le loto e le i taitai na atoa se 21. A o le matua e alofa moni lava ia, e tele i le ote ma le sasa. Auā o le tautala itiiti e safa laitiiti ai o le olaga. Auā o le tautala itiiti e safa laitiiti ai o le olaga. Upu o le tusi e faalevaleva mauli, aso lou soifua pe a e usitai matua. Upu moni o le tusi e faalevaleva mauli, foaina mai e faaopoopo i lou soifua. Foaina mai e faaopoopo i lou soifua. Tatou le au boys e le tatau na oi, ae matua galue ma gaioi. A e pai e alu e matamata ma vaavaai i le loi. E mumata i le afi, fai se maumaga ae le o le ai i mea gaoi. Ua muamua ta mai o le aufai ae mulimuli ona faanoi. Ua muamua ta mai o le aufai ae mulimuli faanoi. Upu o le tusi e faalevaleva mauli, aso lou soifua pe a e usitai matua. Upu moni o le tusi e faalevaleva mauli, foaina mai e faaopoopo i lou soifua. Foaina mai e faaopoopo i lou soifua. E i ai le niu, ae alu sue aulama le kuaoi, so le fefe, se so ia ia tou te faia le ngā mea. A, fai mai upu o le pese, faatele le minoi, ia ma faangaioi, ae faalaitiiti le gaoi. O mea tutupu, o mea tutupu le olaga. Fai lau tala, e i se uo na sau mai, na o mai mai Niu Sila ma si ona, si ona faletua. Tolu la nai o la alu. Ia, sau la si, si au uo mata le talanoa. E mate te tū ala i le, e, ma, e mate e tū le mataavale i le, i le, i le paka foi le pinati. E mate ai ai tonu o le taavale. Ia, ai musumusu. Ae fai mai, ai ala le kale, ua maua la na o le kale a, na o le kale a ma le aleisa le mate ai ma talanoa. Ia, o lea la te ai ae fai mai a si au uo lea, le, te vaai atu pei se mea ua faafatuulu lona mafaufau foi lele pei ua, ua le pei o le isi vaiaso sa mafuta ai ma talanoa sa fiafia a, ae pei ua faafatuulu le mea lona, lona mafaufau. E le i leva na ola si ala pepe o mai loa, malaga mai loa i Samoa. O le teine la ia le, le la pepe le ua omai. Ia e matua le teine, ia tasi le tama, e lona lua, ia e lona tolu le lona, lona afine pepe lea. E ama te, te vaai atu la i le aso lea, pi ia se mea la e faafatuulu lona mafaufau. Ah, ia. Le i leva, ou te le i fai ia, e te, le i leva e fai mai loa. E te lua, e te lua se mea uso e, e, e le mo, fai mo su e mea i o DNA nei. Pau lava le sorry tele iloaga, ae ou te iloa pe o i le, ou te iloa o le Ofisa o le Soifua Maloloina e fai ai mea na. Ou te iloa e Ofisa o le Soifua Maloloina, ia nofo lava lea. E fai e nofo lava la ma tausami ae faapea lana, ia tausami, faapena, ia. Fa, o fai atu loa, ua alii uso, e i se mea o mamafa i lou mafaufau? Mai, ioe. O nei o lea fia fia manao le mea lea o le po o fea le mea e fai ai le mea lea pei ona ou fai atu e saili ai mo le DNA. I, le a le mea o tupu? E mea se i sue ai le DNA o se si o si ou afine laitiiti lea. E a, le a le mea o tupu? Se e vaai nei i si au fanau, tena ua e vaai i lau fanau matutua e toalua. I, Mai ia, le soo uma ai a maua foi lea. A lon, a si mea la lea, o lou afine la lea, si ou afine laitiiti la lea, e soo le ave taxi, e soo le ave taavale a le ofisa lea sau e mei piki atu ia lou toalua ma toe momoli mai foi, toe momoli mai le fale. O au la, o au la, o au la, pe ua feu faasolo atoa ia moa lau kale foi lele. Pe ua, fe, pe ua faaopoopoina se feu o, le, o lau kale foi lele. I le ua, i le ua alofa si ou uso lea a. Talofa e. Fa, lea se tala fa, so na asiasi pea le soifua maloloina. Na fesilisili ai so fesilisili foi i se isi o le vaega lea i luga o le soifua maloloina po o fea mea e sue ai le DNA o mea nei o, o avetaavale. Ia, mo tatou, mo tatou le faamuli fale. Ah, vaai, ua tatau nei ona faagaioi sau masini foi lele e sue le DNA o le, o le ave pasi, le malaga. Ae, ia, sue le DNA o le, o le, o le tumuti, ah, le ofisa vaai ma poi. Ia, o ai, o ai le tagata le soo le kesi o, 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 o le tamā po o le tinā la e galue ai foi lele. Sue uma DNA, DNA foi. Ae loa la se mea ua e masalosalo ai, DNA faasolo atoa suesuega o lena aso. Ia ia te oe le lisi o le DNA uma o tagata ia e latalata i lou faletua po o le tama o le aiga, lea latou te galulue. E lelei lena, e te nofo uma ma le numera DNA ia, a, ia maua le, ia maua le address o le mea e tu ai lea DNA. A o la na e tago e foi lele Google Drive le mea, a, pe, e Google Map foi lele mea, a, e maua uma DNA. Te le alo i nā le tama o le aiga. Le fai to, e leai se fai togafiti a le tagata galue le alu ia te oe le leo fale a maua uma DNA. Ae pau lava le mea, i uma ifo, toe sue e le aufaigaluega o le DNA o oe le nofo i le fale. E fale lelei tatou mea o lenei aso gafua. A. Ia, nai tala malie, nai tala tatou talitalie ai, ia, i lenei foi amataga o le vaiaso, sina tatou musika, ia, ae suesue malie lau oe DNA. A, afai ana e moe foi positive, ae, pei a lau o tatau, pei a lau o tatau na toe fai se isi suiga lau DNA, a, DNU loa, DNU, po o le a lava le mea e maua i lenei aoauli. Meaai Samoa, meaai Samoa, se tofu taumafa Samoa. Ne maua ai o le ola paleni ma lou malosi ua atoatoa. Meaai Samoa, meaai Samoa, se tofu taumafa Samoa. Veveli ai lou tino toe masoa ma lou laisole ma faafualoa. Delicious taumafa Samoa, se o ana sikaili mai ana mua toa i o lou moa. Delicious taumafa Samoa, se o ana sikaili mai ana mua toa i o lou moa. O taumafa Samoa se ua lava i lou Amerika, New Zealand, lalolagi Samoa e lava Samoa mo masiana taumafa e le maua i se masu i pia i o afakasila ma felesi ko ia ni taumafa mai le vao ma taumafa mai le sa e o ka fupe sa makao e makalela aua le mao ki e vao se kulegi se fapakai se pe e pe e pa vivili a se se fofola mai pa o o ua fapapai le fai le fele mai ma le tai le fapapai o ngao se sa se o le taumafa mi ke ua se ma se fa mangifi e sua ma fasui se o i se masoa e lumu ma fuafua ma isi isi fa o su se o le lalo jau sa o le maso sa ina le fika e faaloalo me me le maso te me kalo o longa mama o se se aso. You know that? Delicious taumafa Samoa se o ana sikaili mai ana mua toa i o lou moa. Delicious taumafa Samoa se o ana sikaili mai ana mua toa i o lou moa. Meaai Samoa, meaai Samoa, se tufa taumafa Samoa. E maua ai o le ola paleni ma lou malosi ua atoatoa. Meaai Samoa, meaai Samoa, se tufa taumafa Samoa. Veveli ai lou tino toe masoa ma lou laisole ma faafualoa. Delicious taumafa Samoa, se o ana sikaili mai ana mua toa i o lou moa. feli mai ana mua te ai o lomo. Ulu wha usi ko e si kau folo pi sua sua fa i supo e si vai sa no ko mai e kau sa sa wa we e sa we ko male ngā sa le se ko ya so mai po mua i o lau ka kau se mai sa fa a le fu fai e fe e fai e i fai e pa a fai e pusi moa ku mua ka pipi ka pu ki ma i tino ka wa mi mi pa ma i ka le fiki ngai au kau sa me le ma wai se ma mo o ai o papa e sui ki o poi fa i ko fo ye ye ule piste sua sua mo sua lupe ko ni peso si o sa te fe mo a ili o fu mau se ko ile se se o mu ulu ka ma fa i fa ni paru sa mi fa i sua ua fa fa se ko mo i sua sa mi jump le papa la ni ai ko ile mo sua fa ani pa a Delicious taumafa Samoa se o ana sikaili mai ana mua to ai o lomoa. Delicious taumafa Samoa se o ana sikaili mai ana mua to ai o lomoa. Manga ia le vai salo lai pasi mai o Kanga le whaalua ae sale fia malo. Aua le popoi man, aua le pepelo man. O winga ngā oe se flat tai le kua man. Kua soro vai aso vai vai kuma se ka koua. Ko ka ko mare aso ka ko loe mai pungo. Oi le ulu makua le ua ko fia le aso momoa. Oi le aso mafua le ke whapale ke ma e fuafua. Jay le aso lua o ia e kuka le aso ngalua. Whamangu le aso lulu o le shamik ma le umu ulu. Mose le aso poki a le vaai o le papovi ai a uma ngalu e wha ave vera matusa kovi. Eski le aso whareile ngā ke whai a ski pancake wha e lapa o siau tau wha ave vera na whai ai ngau. Wa u le aso ko ngā i seu ke alu sori ngau ka. Ka penga mai o le mua wa kai au le aso sa wha. Taumafa Samoa e ao na faaila pe ina lava lea ua molimau ina lona faiga ma lona faatinoina. Samoa e ao na faaila pe ina lava lea ua molimau ina lona faiga ma lona faatinoina. Delicious taumafa Samoa se o ana sikaili mai ana mua to ai o lomoa. Delicious taumafa Samoa se o ana sikaili ana mua to ai o lomoa. Nei musika i taumafa Samoa toe faamanatu mai le vaisalo taufolo ia ma matai ai a le tatou atunuu i e Ia, i le tatou atunuu e nei foi aoauli o le Aso Gafua. Ou te manatu, ia, ua tulata foi le taimi e faauma ai le tatou tautua mai Samoa, ia, i lenei foi Aso Gafua seia aulia le aso tofi o le vaiaso, vaiaso lava lenei lana tautua masani. Sa ou alu te momoli le isi ou te i le aoga i le vaiaso na tea nei, manatua lea ua toe ae aoga. Ah, lea la ua toe ae nei aoga foi. Sa ou alu la e momoli si ou teile le. E aoga la le tama tama ula vavale foi ia le o le foi nei, o le preschool. Ou te alu atu la sole, e le se e le se galuega faigofie alii le fai nei faiaoga i alo ma fanau alii oka oka e sole se ula vavale a. Ia, o latou lea tilotilo, matamata la le faiga o le tigaina o nai faiaoga ea, pei o lea e lou le, le, le pei o la e toso le, e tagata, le taumafai le tagata, le, le 4 wheel drive foi lele i luga o le, i luga o le pala foi lele le taumafaiga o le aso fika a tamaiti eseese e, e, e atu i o le isi pito ae le isi pito. Ia, lenei toatele aua e ova ma le 50 tamaiti. Tonu o le poto e tasi. A, oka oka e toalua faiaoga le taumafai sole. E e o ae e e tangi mai le isi valaau mai le isi fia alu le fale le taua oka oka e a. A o matamata am tu tu whai tomo ata i uiga o tamaiti ma o matamata foi lele. E ia la tamaiti, masalo le faapalapotopotoga lea pe a aumai tau toe pe toafitu. Tamaiti nei e pei e le focus ana i le faiaoga le aoaoga lea e fai. A, le fa, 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 mo mea mo vaueli foi ia ma mea o, a, mea, la whai isi mea. O, o, fele, a, mo, mo le faiga o le silapela foi lea. O mataupu te lupu lale. Ia, alu, fa, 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 sole, ne, ai, at, ua ou te ia le maoga. Vai, vai au, au, miss, fa, vai au, au, miss, e uumi ia fufula miss. Ua faauta mai mea e fai e tamaiti nei. Konisale, a, konisale ma, faafetai, soli, pei ia se faiaoga o le tagata nei o Tafa, a, Tafagalima, Tafa. Na e te maitaua mea o konisale, a, o le fa, fe, fi, fo, fu, a, la, le, li, la, lo, la, lu. Ia, a, e tai tutusa la ma le, ia, ma, ma le faiga o, soli, e ese a fai fika tamaiti laiti nei. E ma'i ai le ulu o le, e vave ae, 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 e ma'i gasegase ai faiaoga i faiga ni tamaiti laiti, a, tau tuufaatasiga o le konisale ma le, ma le vaueli ma mea faapena ta te faalogologo atu foi lele le, ae ma le siata nai tinā foi lele, rrrr, rrrr. O le mea ou te fai atu ai, sole, ai o i lea e lapopoa ai nai le fofoga o le tele o nai faiaoga foi lele, e le taumafai e fai o le leo o le taga o foliga e faatino ai. Ia aumai le attention foi lea a tamaiti agai i faiaoga. Tua mea fana fai. Te te le iloa faataitai foi lele. A le manaia ia. Vaai outou matua, e le faigofie le mea na e fai e faiaoga i o le aoga. E, o le mea lea e asu ai, o lea e asu atu ai oe i le fale i le tau faaoaoina o lau fanau, ia la e pusa ai nai, nai faiaoga la i o a. Oi, ai, e le faigofie le mea nei, e le faigofie le mea nei e fai e matou alii e, e kama oe. Ioe, mea faamamafaga o le mea foi lele, e pe, E i ai ma tauga upu. Se te te nofo ma mata e i ai ma upu e le tu tu lalo faiva le vai o nifo. The the say the word knife. Knife. E sasi e ma le tagata i te o te loa, e le faigofie. O le o toe savili e au mai le fale, e mafai ona pe e faatonu ai tamaiti ma o tama. Ae. O nai mea na na totoe mai o le savili ua alu uma ai o nai, nai tinā faiaoga. I o i whanau, wai pe o tinā, ae mai tau nei vasega maualalo foi ia, vasega amata e tau mai le vasega 4 ma le 5. Ono, ia e tele a o, o nai tinā ae e fuea atu o le tama laiti e lalo i. Aua e le maua ai se onosai e tatou tama, e na o faiaoga tama tinā e te maua i lalo i, i vasega ia a, le faataitaiga. Aua o latou ia, o se o le, o le, o le, o le latou matafaioi lea ma le latou tiute o tinā le aoaoina o fanau. A, ia, o lea la e vaivai mai ai tatou ia matua i fale, ia a lea e matua asu ai lava nai faiaoga ia i, i le faiga tamaiti. A, e le faigofie solo le mea, e le faigofie. Ia, o ta vaitau nei la i le faiga o mea foi lele, pule lava le tamaitiiti e ma lana taga, e uma aena, o le mea lea, ae i ai la faiaoga, o le faalii lava, ai le lunch o le tamaitiiti, faalii lava, ai le, ia, eh, le usitai tele, fai lunch, fai lunch. O le mea lava lea e maua e outou pe a outou le usitai. Soli, se tu lunch o nei tamaiti. Onosai, onosai le tatou galuega. Ia e le o toe mamao foi le amataga aua lea e tai 8, tai 10 vaiaso. Ah, tai 10 vaiaso o le kuata muamua, 2 ma le 3. Ia, ma fai malologa. Ah, ia. Sina tatou musika tatou toe talia mai ai. Faaauau nisi vaega o le tatou polokalame le tautua. Ia, le siufofoga o le laumua mai Samoa lenei foi aoauli. Ta'u Samoa e matalasi Ua siosiomia e le sami Atu mauga lanu lauava Mea ai fiafia o tagata Lau Samoa lau Samoa ea Mea tuai lou paavae e moni lea Le ao lou malo tali i lalo. se mea aua le popole. E mamulu mai le faamolemole. Lau Samoa lau Samoa ea, le Atua e lou faavae e moni lea. Le aolo malo alii lagi. Samoa e ai malo au faatasi. Malie toa ua malo tau. O nai upu faalaei au. Se mane so ta taeao. Samoa lo ta ia sau. Lau Samoa.